Jasemet non along BJP atum keklem kedam ajahak kechokche nelitum thekponlong. Lapen Team Karbi Anglong atum alanglitum council along ajahak development akam keklem along kechokche isi hini nelitum thekdunlong pen apotsi nelitum Lumbajong constituency APHLC ahin pen kekham khedun mate chedondun thekthe pu rat angno kachepaklangji aphansi nanglitum media aphan chophaponlo. Number one, nelitum thekdunlonglo, BJP atum keklem kedam kechokche jasemet development pu pen amen pen amat longle phelang kachepavirji anatthusi non BJP atum klemponbom. Hala ke lahelo, lease kipi amen pen, kejor amen pen, kaprek kaprek lapusonsi keklem thap pen apot non jasemet Karbi atum kedo kethak, inglong aso atum kedo kethak sungkrung asonsi non nangmandetlo. Non het jong lake solukluk sodakdak abirta lo, la Ambani aphan longle kipiji pu alamthe. Chief Minister Himanta Biswa Sarma alangli ningjelo. Dak Karbi Anglong arat atum ke Tuliram Ronghang ingtangneilo pusi mathalo seta abangke Tuliram aphan arjuje, MP Horen Sing Bey aphan arjuje, lapen hala Amarsing Tisso non present laso MP aphan arjuje, jok aphan arjuje pin men seta Karbi Anglong ke lake nirideng si dolo pu arokom asonsi abangke direct nanglitum theklonglo, media thengno, news along nanglitum longlo. Je Ambani aphan labangso jitu niki non laso project, Advantage Assam 2.0, laso a-project non kebiji pu abangke jasemet Karbi Anglong alongsi longle ke-ong pen Dima Hasao alongsi ke-ong pusi Chief Minister halaso ahut ningjedet. Chief Minister Himanta Biswa Sarma ladak kopi odhikar lo alangli kedo longle aputhak? Alangli Chief Minister lo pu aling le dak nangkeklem tapreji alangli konat odhikar lo kelong? Lake Himanta Biswa Sarma la-anset alangli keningje longlo ke lake dak Team Karbi Anglong atum aphan langlaplo, kilu thektik, kethek thek thektik apotsi ne keklem aling, ne ning kehang aling, ne ningje ta, ba ne vi aling ta chok pu pen kamatha pen langplot pensi alangli keningje. Lapen non ladak Team Karbi Anglong atum ta ako nini aphrang dak Arboretum along meeting pangrumlo. Himanta Biswa Sarma kaningje asonthotsi Tuliram Ronghang dak kachedondun pen Team Karbi Anglong atum kachedondun. Hala lease kipi kejor kali lake pu. Seta lease ke lake jongsi kipilo pulote lake kejor ateng lo lake. Patta ta kipi ateng lo lake. Parnisi along itum asar J.I. Kathar APHLC a-president aphansi ingnek choilo he. Patta le belek, lease le belek pu. Ha kejut ke kopilo? Elwin Teron akehai ta chedondun nangkoklo ke di, CM advisor chedondun nangkoklo. Je lease le pita patta lo. La Kathar asangho keningje ke ahok alam lo pukoklo. Laso aphrang ke kangnek lo he rat atum. Kachinine pen apot seta bang hala council a-secretary atum inut ta ingnek hai bang ave. Athe latum chini. Chini apotsi ingnekledet. Mothe pu haihe kopi pulo pulote CM aphan jongsi pulo pote nang transfer det na pu bang nangchephere duk mati. Lasi netum arjulonglo labangso a-project ke dak Langkaijan Lumbajong alongsi kebiji pu alam nelitum asap ubirta long. Lasi nelitum Lumbajong a constituency pen ke APHLC pen ke chedonde, lapen Central Committee pen chedonde lagi. Kali mati? Chedonde lagi. Lapen lason thakthak si non Sainik School Langvoku along ebiji pu. Di. Are nang ladak bang kijui kelang la-an adim keme. Ha Nagaland pen Manipur pen pirthe adang amonit atum bang nangkejui si dak nangkelang kevang. Ladak inglong aso atum si bang kadokave kedo, Karbi atum si kedo. Ante lahai non la Sainik School jongsi bilo pulote, ha UP, Bihar, ha Madhya Pradesh, Mumbai, Haryana pen si dak vangji. Dak staff bang ko-anlo kelongdunpo. Bokajan CCI nangbikoklo, cement factory. Hala kecheng angko ahut ke halaso ta kepamanghulo. Je ladak CCI along si bilo pulote inglong aso atum penang an dak local atum sakuri longpo pu bang ko-ansi kelonglo non. Lut dam nalongle he, a-gate ingpupe he. Non laso pollution pen ajok ko-an amonit atum jo cement aduk pen ko-an amonit lo cancer kelong. Non la Ambani keklem ke lake, la jongsi kiphuk lote hedi, lake monit chipiji, laso a-gas pen ke. Biogas. Biogas pen ke. Lasi nelitum pubomlo, APHLC pen ke, lason longle pinangne, jorthap nangne, list ta pi akam ta ave. Komantulo itum industry hai kenangsot. Mo ilitum Hemprek longlok aphi. Hemprek longdet aphi abang ke ilitum methang akeng charjap unji. Halaso ke itum akenang do. Non solar project, 18,000 bighas, mamuli akam kali la. Chiri isi hini akam kali, 18,000 bighas. Lasi non kipiji. Non latum chingkrang dang amat. Lasi, lason thakthak si dolang. Non Ambani aphan ke ante Langkaijan anat, lapu Lumbajong si bi pulote Langkaijan anat, bilo pulote hadak ke Marat Longri adim pu bodi. Ante hala Ambani aphan ke pi-un, Karbi atum aphan ke eviction. Pi patta pi-un-e. Hala Karbi atum aphan ke eviction un Marat Longri a. Lumbajong CC committee hoi ahin pen itum chedon un thekthe lapen laso a-project ke pabi ta longle. Karbi Anglong along ke APHLC pen ke chedon lasi chedon un-e lake. Lahelo lasi. Lapen ajahak atum pulo he BJP atum, la APHLC atum ke development amatsi ar-e-e pu. Amatsi kar-e-edetpo, development ke ar-e. Number one a-development kar-e neli BJP klem atum aphan nangthanpo pini. Number one a-development kar-e ke sakori pinon inglong aso aphan. Sakori jongsi pilo pulote ahem chikim thekpo, gari chenam un ajakong dopo. Non along ke sakori keklem atum aphan ke bank pen loan kepi ta joipik ke ho. Salary pen langpo, bang nini nithom angmo amatsi kipi. Hem alun alongpo, bang poka building chikimpo. Lo pacharli thekpo osomar ta. Hala helo, halaso development si kenangji. Number hini a-development, kheti keklem, agriculture a-department dotan. Pilo keklem the. Di, council pen pini achiri chiri hap phrek pharek pharo sai tiki re ta mele klem theklo ma, klem thekthe. Lasi development nangne kali, netum ta development kenangji. Seta longle kechojor pen lok, compensation longpo pu pen lok pen a-development ke nangne, labang ke ahok alam udak. Lasi neli along dolang pu Lumbajong CC Vice President do Teron Sangho kehai, lapen Diphu LA ta alangli President lo, alang sitame the thini paningjeji aphan neli apor piponlo. Neli ahin pen the thini keningjeji ke lahelo. Development pusita ilitum kadokave amat le kejoi keji lapu a-develop kali. Lasi ilitum aphrang pen chinilo. Sorkar kehon atum, det kechari atum reset nangji, chini parsik o nangji pu lahelo. Lasi ilitum arjulonglo, sorkar atum akiri ke ilitum aphan ke thangta kali. Seta haladak ilitum kangvaidun lapen ke kemesenji ma kehenji ma pu lake hadak methang along jongjong chiridun thek nangji. Lasi talks pine sonbak neli lahai a-ingit kelong ke MOU a-talks seta sonsi pulo. Pen ke MOS talks hini kethom lapen JACAS a-talks seta sonsi longdunlo. Haladak karjuju ke nangtum state kehang. By chance, circumstances jongsi sorkar ahin pen budget kadokave ta sangkok pulote nangtum kechesolai un ajakong ko-an do, revenue ko-an do pusi karjuju pusi pu. Lasi labangso abangke nangtum along industry ave, factory ave, lasi nangtum by chance jongsi sorkar ahin pen budget pine akaron pen jongsi chingtonkok pulote nangtum chesolai un nangji, laso ajakong si first kedo nangji, labangso a-source ko-an do pusi karjuju. Lasi non ilitum a-CM aphan ta labangsi paluchok labang neli kematha ateng abangke. Lasi lahai industry development kadokave ta tinkoklo, lasi lahai van-olo pulote charchak unpo, longri anam pu ajatsi mathabom. Seta dak abangke lapu kali, ilitum ke reset nangji pu abangke. Halabangso industry lapen ke company van seta ilitum cheprotect unji ma, ajakong do ma, labangsi first kematha nangji. Bang sorkar atum ke longle capture ji aphan tahailo. Sorkar atum ke pavirji aphan tahailo. Lasi lahai nangkesot lapen karju pen reset atumsi, ba intellectual atum isi ji hadak ke central along ke, lasonsi pinchongdet titi. Lasi ilitum jongsi factory ba company vanji pulo tangte ladak kethek kere ta chini ason ta dopik nangji, lapen ajakong ta do nangji. Ajakong pu adim abangke company chot pu ta anta recognize ke central kalite state government along levekpo. Kalite dak bin energy registration puno ajat puno recognize do nangji. Lalo pulote ante a-rule dokok, a-rule atengsi sakori ta chipi unji, lalo pulote itum along ko-an sakori kepi un. Mo pen nelitum a-CCI president parno ponlo, CCI. Lake neli kethekdun pemelo. Halaso ke fourth grade, third grade ke kipi unlang. Seta non ke lanta ave thudet. Tangte lahai company factory vanlo te itum kopilo pi un nang. Lake third grade, fourth grade ta longdunde. Kipi un ajakong ave. Lasi lahai matha pensi ilitum ke loss kethepikji. Lapen ke neli ta chini peme lake patta pen lease pu ke isivet lo. Lake sir, jai sir aphan ne choi ta neli ta chini pemelo. Haladak Assamese pen ta miat pusi ketok di. Miat di, miat mane apor. Ningkan ko-an aphan lo aphan. Ningkan thomkep patta ke. Lapen ke jongsi patta ave pute mane aphan pi pute lease ta chok pupu. Lease ke hala court aron ateng mesi chitok pu lake, chitok pu. Hala ta ningkan thomkep pharo ta toklong. 99 years pon ta toklong. Lalo pute kejor lo lata, authority ke isivet lo. Pute mane patta do pusitame la, apatta amen pen hala khaina tubom pon beji. Seta along lake bang lake. Thangta chipidampet athai avelo. Jo lahai ajakong longle tik ke. Ilitum abangke lahai industry puno, company puno nangnelang pusi ilitum ahin pen ke mathalo. APHLC ahin pen abangke. Athe non kevangji chingkrak dak dolo. Kethir tangta ilitum mo pen ta pulo. CCI ta isi lo lata seta thangta ali ave. Dak rat ta chinine, sorkar pen kopi a-benefit lone. ASDC kedo ahut, John Terangpi pinan piprung lo. Lasi Manja Ranger Rongphar asangho aphansi ketoilo. Bang gate ta ingpupe pu neliphan nangthan le na. Athe neli mehai pina nangthanlo halaso. Athe dak kopi tong, ko-an tong a-profit do ma, council pisi kelong ma, ko-an percentage ma, lahai kehang dam ke, karju damji pu kedam gate ta ingpupe. Aphi chini dolo 10%. 10% pen chot ke la-an 99 years ke kopilo ilitum ading do. Anke lahai a-cement ta konat ton, konat lone. Inut bak CM manpo, hem chekimipo. Inut bak in charge manpo, hem chekimipo lapu-an pen. Thangta ave. Anke sakori ta chipi ne. Anke kopilo ladak ilitum kechiplang ke. CCI ave ako ke ilitum si hadak ke jok ako, a-party sita Nelitum Karbi si, kopima kachetoidun lasi haiji. Non ke kalidet. Komane independent thur ta haidetji hadak ke. Lason a-influx ti vanglo. Athe kopi pulo, monit akai ke, akai le dak asakori kelongver kali, retire vekji, ningkan 30 aphi, ningkan 40 aphi ke, aruk sorkar ro ateng ningkan 60 aphi lote ke retire lo. Retire pulote la ningkan 30 kedo ke jirpo jirpi dopo. Anke haladak komane abang ke keduk angtung atum ke ajirpo jirpi pen longle ripo ajatpo retire lote long chinangpo dak dokok. Son dokok. Lasi non abang ke, Bokajan along abang ke, ko-an ma population ke-ong pen abang ke, ilitum Karbi atum ke 6000 ne, throksi ne si do. Pulote kopulo ante. Lason athaksi dak man-etji lason. Company amen pen, industry amen pen, factory amen pen, influx ta dak nangpatpo. Pejo, pejo, pejo pen lake. Menmen le nangkebat thakji kali lake isi sorkar a-policy lo. Lasi, si control ajakong longdet nanglang pusi nelitum ke kipu. Si control ajakong dolote itum si pilong-etpo. Nagaland state kelong ahut neli kachini ateng kosonlo keklem ke. Halatum ta thangta ave. IAS ta ave. Engineer ta ave. Seta deputation posting pusi. State kedengdetlo. Ante komane engineer ke avedetlang. Keche atum aphan rong dampo ningkan 5. Anke sorkar pen toijunpo. Mane reset asomar aphan select po. School along langdampo. College along langdampo, reset pulote aphan si toipo. Government atangka pen. Pacharli dampo ningkan 5 aphi la vanglo pute hala aphan sorplot. Sorplot. Lasonsi bang repik. Itum ke lahai ta policy ave ke. Lasi hala 69 ahut ta itum thekre avelang pusi en-edet. Langdetlo mati. Chini pulo. Ako lahai policy ke bang nangthan thedet ke. Lalo, lasi Nagaland atum ta bang kedor phlup, non an ke engineer do-etlo, technical do-etlo, technician do-etlo pule bang state kedeng kali. Ta policy si asor. Lasi neli ahin pen ke pulo, ba mathalo, lahai factory company vanji pulote, ke control jong ke, ba dovek nanglang, lalo pulote state long nangpo, first ke. State longdet si ilitum ajakong doji mati. Lalo, non abang ke. Non ke ko-an ma Sixth Schedule ajakong abang ke. Number one ke longle dampo, number two abang ke dak influx ke mo, aphi jup abang ke, itum Lumbajong ke non ko ke ilitum Karbi si onglang, seta mo kavedeji. Lahelo, lasi Lumbajong lapen ke non kevanji ke ansusi, neli ke Singhason ta jo phurbomlo pusi pu. Jo lasonsi, ason ason anta, hala abang sorkar atum kiri sak pen chakdundedet pulote kosonlo ilitum ke. Lasi nelitum ahin pen ke oppose lo, CC pen punoi, Central Committee punoi, LA Committee mo ilitum ke lahai scheme amokha ke oppose lo. Neli ahin pen ke lapu-an.